Kɛ nhiam kän kɔn ruacdan ni tuɔk ɛlɔ̱ŋ bi ɛ lar ciötdu kɛnɛ min lätdɛ. Ok, ciötdä cɔalɛ Gi̱i̱t Gatkuɔth Col. Latdä, ɛn dhol sport kä, kiɛ dhol kura kä. Jɛn latdä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ok. Ŋa̱r kɛ club ni? Ɛn cä ŋa̱r kä club mi da̱ŋ rɛw. Cä ŋa̱r kä Addis Ababa Kenema, kɛ run da̱ŋ diɔ̱k. Then mɛ ci run diɔ̱k thuɔ̱k, cä ŋa̱r kä Sidama Buna. So, tɛ run mɛn, ɛ jɛ run ŋuan din kä Sidama Buna. Bi contract bɛ thuɔ̱k kɛn tɛ. Ji̱n ŋa̱r kä national team bä kä ni Ethiopia. Yes. Ki man, like, kɛ baŋ di kiɛn ti jek kɔ kä ŋa̱r kä national team kɛn kɛ tet kiɛn ti jek bɛ jɛ lɔŋ kɛ ŋa̱r kä national team. Kuc, ŋa̱r an kä national team, gɔaa lɔŋ kɔ lär ni wec kä mi la wec dun kɛ liɛ. Ni ŋa̱r kɛ lɔ ŋa̱r kɔ bi tekɛ, bi baŋ bi jek kɔ bi wec dun bi lɛ kɛ liɛ. So an mɛ cɛ baŋ tekɛ bɛ jek, ci lɔ tekɛ lɔŋ kɔ cɛ ŋa̱r kä national team bɔnɛ. Kɛ guɔt rɔ ŋot kan ŋa̱r national team bɔnɛ ca kɔn la riet com kɛl a ram kɛl. Mɛ la senior mi ci kɔn ŋa̱r national team kä gan nuɔr bɔnɛ. Gan cɔal ram kɛl lok dɛn. Cɛ jiök bi ŋa̱r national team. Ruɔn cu ruɔn ben a thok cua ŋa̱r a thok kä national team. Cɛŋ mɛ kan ŋa̱r la base. But ko ca dhɔl national team bɔnɛ jɛ wec. Tɔl a kɛ jɛ lɔŋ bɔnɛ in guam bɔnɛ. Kä ikä training mi tin ji̱ jek ko jɛ ram mi ca biɛ Gambɛla. Ɛ treatment den kam kɛ ji̱ mɔni thin kɛ kui̱ kɛ mi cɛ bɔnɛ. Kui̱ training mi ti ben kɛ team. Ɛ la go̱rɛ bi tek bom ruac a ji̱n kä ruac du. Ti ca leny ŋuan ti kɛn thin la thuɔk. Ci dar kɛ kui̱ gan Gambɛl. Ti ŋuan ti kɛn thin lɔŋ. Ti cɛŋ buny bɛ jɛ. Mi la go̱r rɔm ti lɔŋ a senior lɔŋ bɔnɛ. La bi buny luɔk jɔŋ ca la di kuc. Kɛ sometimes di jiök warar, wa mak di cay. Di ɛn wuli. Ɛ nyɔk run nɛ mɔni ca senior ca bi jek. Wä jɔŋ di wun jɛn ram la mpɛ ben kɛ team. Nɛ mɔni bɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Cɛ puc. Cɛ ɛn dee lar mɛ ca kä Addis Ababa Kenema. Cɛ ciaŋ kɛ bɛ jɛ mɛth kɔ ba la ɛn bi kɔl tuŋ ŋa̱r kɛ la kueyä. Mi cɛ ben kä Sidama Buna kan baŋ ŋa̱r kan mal jek ɛlɔŋ. Wa ŋa̱r wa baŋ jek ni kɛ tam ɛn jɔk. Ɛ jɛn cua baŋ kɛ lɔ jek ɔ ni kɔ ni ɛn a ŋa̱r bä ben la bä ŋa̱r la wä ɛn base sometime bä lɔ kɔ bär bench. Tëëkɛ mi dee mi la cuŋ la jiök mi ca kɛ over bench walɛ cu diɛɛr. Wur mɔn bi lɛ ben kɛ base bä nyɔk bä ni. Mi cɛ mi na thin kɛ kurɛ. Ɛn ɣöö mi ca ji̱ ba̱ny raar cɛ lɔŋ ci kɛ thuŋ jiɛk. Bala ti kɛ tam kɔ bi ŋa̱r bä nyɔk run. Jɛ mi cɛ na mɔnɔ. So min ci learn kä ŋa̱r kurɛ kä ɛlɔŋ kɛ kui̱ ciɛŋ in bi min ti thin ala ji̱n kɔn ji̱n gi̱i̱k kɛn kɔn ŋut ci ŋa̱c kɛn lɔŋ kä ŋut ci learn kɛn lɔŋ. Cɛ min cɛ ŋa̱c rɛy tiɛkɛ dee kä dee kurɛ kä dee. Ɛ kur ni ciaŋ, go̱rɛ discipline. Mi go̱rɛ ba inɔ kɛ kuecni, go̱rɛ bi lɛ la ram mi gɔaa. Ŋuɔ̱t ɛn go̱r kuecɛ kɛ lɛ mi bi kɛ thak bäruk kɛn yal bi kɛ la gua̱diɛn. Thilɛ wä bi gak in ɛ kuec. Kä mɛ kɛlɛ bɛ ji̱ nhɔk bɔnɛ. Ti lo̱k kɛ lo̱ŋ ɛ kɛn ɛ gua̱n nɔŋ mi dhikɛ kɔaŋ. Kɛ tam nɔŋ ci kur cɛ go̱r, cɛ go̱r. Ci kan a go̱r mɛ kɛn kuar. Kiɛ mɛ kɛn ŋiɛc. Mi ca na jɛ kɔ tuɛcɛ, kä bi jiɛn wi̱i̱ bok kac rar bi mɛth kɛ cay, ci kuën ci kɛn a go̱r. Ni mɔn jɛn la bɛ kɛk du bɛ yar, cɛ ŋun ki tim nɔŋ run ba wä ŋak mɛn, cɛ discipline cɛ a gurɛ. So ti cɛ rɔn bɛc kɛ lɔŋ kɛ kurɛ. Mi ji̱ ram dɔŋ ci kur ci nhɔk kɔ bi lar kɛrɛ tiɛkɛ du, rɔn go̱rɛ bikɛ ti kɛ lial. Wa ji̱ warar ci go̱rɛ bo̱ra. Ɛ nyɔk, ti cɛ lin ŋuan thin mɔ nyɔk ɛlɔŋ. Cɛ puc, tɛ dɔŋ, ti rɛ kɛ rɔ kɔ bi kɔ dɔŋ di wi̱c di lar kɛ di ŋar. But ba i̱ ca ci bi ŋar. La rɔ yu la jiɛk rɛy mi loŋ. Kä cäŋ jiɛk ɛ bat bi pɛl. Ko̱ŋ in tiaŋ kɛ tam ni. Ben te ni gua̱a̱th ben wä bi ŋar bɔni nyɔk bɔni. Cɛ ɛn cäŋ ni ŋar gua̱a̱r ni man ɛ gua̱a̱th kɛl. Kan mi car ɣɔn ran te gudath. Kä ca buny ɛn mara marin gua̱a̱th kɛl. La car ŋak mun a wä gudath kɛ a wä kɛ injo. Bä kul ŋar kɛ gua̱a̱th ɛ nyɔk. Bi baŋ bä kɛ lɛ jek. But mi cɛ na mɔni kan na mɛrɛ cɛ rɛ cɛ kɛ lɔŋ dee ram la mi dee kɛ ram ni ŋan ɛ gua̱a̱th kɛl kɛ ram ŋan ɛ tim kɛl. Di bɛ jɛ bɛ wä kɛ ŋa̱t kɛ injo. Ɛn bi nɔ mi la tim ka lɛ dɛ kɛ. Mi ci gua̱a̱r ben, mi ci gua̱a̱r ben. Ɛ jɛn mi cɛ na mɔnɔ. Well, ɛ yɛn kä kurä, yɛn gat Gambɛl kap yɛn kurä Ethiopia kap yɛn nhial lɔŋ. Club ni kä yɛn bi la yɛn mal cɔl lɔŋ. Ɛ köl la cɔl yɛn rɔdun yɛn gat Gambɛl kä rɔdun. Kä yɛn kɛ unity mi cia mat yɛn kɛ kui̱ kurä kä kɔ dɔŋ dee kurä Gambɛl dee ruɔn yɛn. Kɛ dee yɛn kɛ mat kam dun yɛn kä rɔdun. Yɛn ni ti tɛk lɔŋ kurä kä la gat Gambɛl. Thok ŋa nɛy, kɛ kur pany kɔn ŋa̱r Gambɛl ŋuan nɛy ɛ kuc. But kɛn i̱ kɔn tekɛ man bäŋ mɛn i̱ rɔ jɛ wa̱a̱ kɛl ŋa̱r Gambɛl ni duɔl kɔ bi kɔn lat kɔn mɛn dee kɔn lat kɛ wi̱dan jɛnɛ jɛnɛ nɛ nɛ. Kɛn i̱ te piny bɔnɛ dee kɔn no̱o̱ŋ nhial kɛ duɔ̱m kɛ duɔ̱m mɛn nɛ. Kɛn i̱ kɔn nyur thi̱n. Ɛ puc cɛ ɛn dee lar cäŋ cɛ kɔr gan man di cɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Dee lar gat tuɔc Panuam, ram kɛ lo̱k, Omodi Kuri. Thok James. Ɛn ni tɛ ruac cay manɛ mi cɔal i̱ ji̱ ker. Di̱i̱ŋ Kiɛɛrɛ, Matay Lulɛ. Ɛ kɛn ɛnɔŋ ci kɔn ben ɛn guamɛnɛ. Mi dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ man ni wal kanɛ kɔn ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Kɛn ni tekɛ mat mi dɔ̱ŋ dee la dɔ̱ŋ ci ni duɔl gua̱a̱k, ci ni ji̱ gua̱a̱k kɛl kɔn diaal mi la dɔ̱ŋ kɔn ji̱ kɛ mɛl kɔn wek kɛ dɔ̱ŋ ku duɔ̱m ɛnɛ nɔ. But mi ci baŋ min cieŋ mi te tekɛ team mi cɔal Nuer Zone. Mëë cɛ ben kä ŋa̱t. So ci ram kɛl. Cɛ ruac kɛn ɛ gat tuɔc. So kɛ ɣɔt ni bi ŋɔn mi ci kɛ duɔl gua̱a̱k mi dee kɛn a pɛr la kɛn. So you can tell dee kɛn, min dee ni kɔn dee kɛ luäk kɛ jɛ, kɛ Nuer min dee kɛ luäk kɛ jɛ. So cɛ cu ben kɛn yan ɛ jiök kɔn mi kɔn dee luäk. Kɛ ta̱a̱ mɛ kɔ dhol kɔn kɛ ni kɔn piny bikɛ ben nhial mɛ kɛ run. Kɛ run cäŋ kɛn a dit kɛn bi Gambɛl wä kam nhial kɛ kɛn nɔŋ bi nap lɔ kam nhial run. So cu cɛ contribution cɛ ni contribute bɔn. Cɛ ni kɛ thok mut ti cɛ run. Ka thin. Ba dɛn kui̱ ŋa̱t kɛ cɛ duɔl dɔŋ nyɔk mɛ nɔŋ di wala kɛ kui̱ ŋa̱rɛ. Kɛn kui̱ dee gat Gambɛl bi nhial dee. Kan ŋa̱c kan te ŋa̱c thin kɔ mi ca tuŋ wala dhɔl. Kiɛ mi kɛn kan tuŋ wala dɔŋ mi ne tuɔk bɔn bi ne lat bɔn nyɔk mi cɛ na mɔn. Kä Gambɛl, like, sport potential in bi jɛ kamɛ. Ca kamɛ wala ŋut bi jɛ tëk mi dak thin mi dee ral kɛ kum. Nyɔk. Nɔmɔ sport kɛɛliw kä kurɛ mi ji̱n wek tɔɔr Gambɛl dan la jek kurɛ kɛɛliw ŋak na mɛ gaat tiani dal kuec, ras goba nani. Tɔtɔ te ŋa te nɛy ti ŋuan tin la ŋa̱t kurɛ. Min guici la rik tin cuɔt kurɛ Gambɛl piny ŋu. Kä guici di sɔl ti di. Gua, kuc kurɛ Gambɛl ti gaat ti ŋuan ti kɛn ca lɛ loŋ. But kɛn i̱ kuar tin te kä federation thil mɛn kɛn kui̱ Gambɛl kuɔr i̱ kɛ kuɔr. Mɛn puɔ̱ny kuar dit buɔ̱n. Kɛ kuar dit mi ti kɛn kɛ luaŋ kɔ di ran jiök kur Gambɛl a nhial. Dee kɛn kɛ thiec kɛ ŋa̱t kɛn i̱ te ŋa̱t kɛ sport commission. Puc cɛn cɛ ŋa̱t kɛ Gambɛl kɛ tam, ta̱a̱ kɛ ŋa̱t kɛ Gambɛl kan ben nhial guamɛn. Ti ni kɛ team cɔal i̱ Jin. Jin tuni cuɔt bɛ gɛr, cua cuɔt bɛ gɛr a Buluny Philip. Ca bɛ gɛr kɛ Watford. Mi lun nɔ we are future of Gambela. Ɛŋu nɛ kan ben nhiam guamɛn. Guami thilɛ mi cɔal i̱ ba na local federation. Ɛnɔnɔ. Kun la ɛn ɛ dueni yio̱w kɔn. Bi ko bi ko kura la kɔn. Cäŋ mɛ la ŋa̱r kɛ thilɛ mi cɛ mɛ ŋa̱c ni mi kɔn tɛ Gambɛl mi ci federation mi cɛ mɛ rɛl kɛ bɛ yio̱w bɛ kurnä. Bɛ na luäk kɛ kurnä gaat. Ci bɛ na luäk kɛ malianä. Thilɛ mi ca cuŋ mi ca mɛ la kɛn ci federation Gambɛl mi ŋa̱c a la ɛn kɛ ca mɛ ta guamɛ. Mɛ mi ta guamɛ ni bɔ tɛ. Thilɛ mi ca liŋ mi nɔŋ mi ci wä gua̱a̱dɛ. Kä puc, mi kuap in kä thok. Gambɛl tëëkɛ ni di ŋuan ŋäc ŋa̱r kurɛ kɛ lɔŋ. Ci ma wä, mi ci na, ci ma dol gɔr kä ruadɛ. Mi wi̱i̱ kɔn gat buny di ŋuan. Rin ci kɛn gɔr. Ca gɔr pɛl kɛ wä lɛ na kɛ kurɛ. But kɔn diaal kɔn ci Gambɛl wi̱i̱ kɔn wä kurɛ, ŋa̱r wi̱i̱ kɔn wä yio̱w. Bi kɔn yio̱w bi kɔn ci ŋa̱r kɛ dol gɔr kä ruadɛ. Kä ci jɛn. Ti mɛ kɛ mui̱dɛ gɔl ɛ nyɔk. Kurɛ. Mi wa support ci Gambɛl kɛ ci federation. Dee gaat ŋuan dee kɛ bä rat dee kɛ ben nhial guamɛnɛ. But kɛ federation Gambɛl ti piny ɛlɔŋ. Thil mɛ lɛt kɛn kɛ kui̱ Gambɛl mɛ ŋa̱c ɛlan. Thil mɛ lɛt kɛn kɛ kui̱ Gambɛl thil mɛ lɛt kɛn. Ɛ wä nhiam mɛ ni kɛn kuar dit dee kɛ te guic thin. Mi nhɔk kɛn wi̱c bɛ tekɛ mal wi̱c bɛ rɔ pal piny kɛ liw kurɛ duŋ mal kɛ liw. Kɛn dee gaat ŋuan dee ram luäŋ ala jɛn. Mi cɛ na mɛ ni go̱rɛ kurɛ Gambɛl dee kam nhial kɛn. Mi tëëkɛ life mi ti thin. Yonɛ gɛt ɛmɛ nyin wä ra. Like mi dɔŋ dia mi dee nɛy kɔkiɛn jakä dee kɛn tuɔk dɔl kɛ jɛ. Rɛy ŋa̱r kurɛ kä do yim mi na̱a̱c ni gɛt ɛmɛ nyin. Gɛt ɛmɛ nyin diɛn ci jɛ. Sometimes mi ca rɛy ŋa̱r gɛt dɛ. Nhɔk mi ca gun mi ca la̱t. Bä ka̱n a duny luŋ, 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 luŋ. Dɔŋ der yur kɛ pakan wal dɔŋ der lɛ yur bɔn lɛ kɛ ŋa̱r cɔl rolling. A jɛn. Ŋɔ a nhɔk ɛlɔŋ. Ɛ nyɔk bɔn, tha̱a̱ŋ nath bɔn nhɔk ɛn nhɔk ɛn ŋa̱r mi kunar thin ɛlɔŋ. Mi cuk aggressive ɛlɔŋ. Mi cɛ ran wi̱i̱ foul kä cuŋ wi̱i̱ ran cɛl mɛn kɔn cɛ gar la cɔl pipi. La ya kuɛt kɛ ram wä bi wä cuŋ wi̱i̱ ni kɛ nar wä kuɛl nyɔk ɛn. Ɛ jɛn tha̱a̱ŋ a go̱r mi cɛ jɛn ŋa̱r. Cɛn ci kuɛt bä kala guici dɔŋ lo̱k ni ji̱ lo̱ŋ. But can ran can kur kɛ gol. Ɛnɔnɔ. Cäŋ ci kuɛt way kuɛt run bä cuŋ wi̱i̱ nyɔk run bä ni ɛ jɛn nhɔk a jɛ bä. Okay. Mi ca ji̱ thiec ji̱ gi̱i̱k gat Kuɔth i̱ ŋa? Di rɛ lar rɔ i̱ ji̱ ŋa? Mi ca thiec ji̱ gi̱i̱k gat Kuɔth kɛ ram rɔ diɛn. Ni ni ŋuan dee ŋa̱c dee la dee cɛ kɛ gi̱i̱k gat Kuɔth dee lar ko̱ dɔŋ ɛn wɛr. Ɛnɔnɔ. Kɛ di lar mi ca ni ni ŋuan kɛ gi̱i̱k gat Kuɔth ko̱ tɛ na la wä kä dor. Ba di lar nar ni Gambɛl kɛ. Cäŋ bɛ lɛ wä kui̱ Nuääri gal ran Gambɛl kɛ. Ɛ jɛn. Gi̱i̱r gat Kuɔth cɛ kuɛn wala kɛn kuɛn tëë gat da̱ŋ di mi cɛ kuɛn. Cɛn gi̱i̱r gat Kuɔth, ɛ jɛn in gi̱ cɛ kuɛn ta̱a̱ kɛ ciek. Cɔal i̱ Bol Col Ko̱r, ta̱a̱ kɛ gat da̱ŋ rɛw. Gat ɛmɛ nhiam kɛtɛ, cɔalɛ Guɔ̱ŋ cɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ kɛ nyɔk ciötdɛ cä kɔmɛ lan. Cɔalɛ Gua̱a̱r Mɛth. Ɛ tɛ dɔ̱ŋ cä jal kɛ mɛnh kɛ jɛ kɛn mi tɛ dɔ̱ŋ ci mɛnh kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Gat rɛwdɛ, cɔalɛ Ŋa̱th Kuɔth. Ɛnɔnɔ. Kɛ ciöt cɛ nɛɛrɛ kɛn a cɔl i̱ Da̱a̱k Jum. Okay. Ya, jɛn mi cɛ nɔmɔ nɛ tëëkɛ ruɔ̱n kɛl ti gat mi tëëkɛ, ti gat mi tëëkɛ run ŋuan. Ji̱n a ji̱ ŋɛr kurɛ kɛ. Like, gua̱n ti ŋuan lɔŋ la yɛn ka pɛl kɛ training, like, yɛn a naŋ kɛ training lɔŋ. Life kurɛ kɛ kɛnɛ life ɔ ti kɛ family. Jɛ kɛ di naŋ rɔɔdɛ di. Gua kɛ bɛ jɛ. Ɛ kui̱ ni ciaŋ. Ji̱n naŋ mi ci kuɛn la go̱o̱rɛ bi tekɛ responsibility kɔn bi cieŋ kɛn ji̱ gua̱l kɛɛl. Kɔ bi gaat bi lɛ mɛt kɛn tɛth, bi lɛ kɛn tɛth, bi ala ŋa̱t ɛn gaat ku. Mɛn ci kɛ bɔn bi lɛ kɛ gɔmɛn ɛn min ɛn ji̱n ciaŋ, min ɛn ji̱ cieŋ ni ciaŋ bɔn. Dɔ̱ŋ bɛ ji̱ lɛ thol gun bi ala muŋ cieŋ. Bi lɛ bɛ tɛth. Tëë kur kɛ bɛ jɛ. Bɛ jɛ. Mi lar jɛ bɛ jɛ kɛ jɛ. Kɔ mɛn go̱o̱r kɛn na. Kä gat go̱o̱r kɛn na. Kä mi nan yɛn la nhök la bɛ jɛ mi sometime. Gat ɛmɛn di̱i̱t ɛ jɛn kɛn ɛ jɛn ŋäc ɛmɔ tɛ. Ɛnɔnɔ. So life ŋa̱t ɛ kɛ bɛ jɛ lo̱ŋ mi ran ɛ yɛn ɛ ji̱ gua̱a̱lu. Ɛnɔnɔ bɛ jɛ lo̱ŋ. Ɛnɔ mi ti kɛ nhök, okay, bi nhök bi ruac kɛ ji̱ gua̱a̱lu. Bikɛ ti ni ciaŋ ni tam lo̱ŋ di kɛ ciɛk di kɛ yɔt di kɛ ruac yɛn gaatku. Ti thin mi cɛ nɔmɔnɛ. So bɛ jɛ lo̱ŋ ɛ life mi ran yɛn gaatku. Okay. So nyɔk mi ci kɔn ben kä ciaŋ nan kɔn la kɔn in the community la ni kɔn rɔ dan la ŋak i̱ randa. And then ti kɛ pressure mi ci mɛn ti kɛ challenge ti bɛc ti jek ti bɔk kɛn ni ki dan ni kun ciaŋ nɔr. Ti challenge mi ci mɛn ti kɛ bɔk kɛn ni taŋ ti. Yeah, ti challenge ti ŋuan ti kɛn thin ɛlɔŋ. O ran ni ciaŋ mi dɔŋ mi ti kɛ pɛl piny ala ji̱n. Jɛn group la gɔwɛ jɛ mɔnɛ. Ɛnɔnɔ. Ti challenge ti ŋuan ti kɛn thin ɛlɔŋ kɛ ti jan kɔn Nuɛri. Ko la tin ciaŋ ji̱ ran ŋak ji̱ ran cieŋ ji̱ ran cieŋ ŋak. Ɛnɔnɔ. Ti ŋa puɔ̱ny tha̱a̱ŋ mɛn ni kɛ ba wä ji̱n ji̱ ran cieŋ ŋak nɔk wä ni cieŋ ŋak nɔk wä ni cieŋ ŋak nɔk wat kun ɛnɛ. Kɛ ram ŋäc tëkdɛ kɛɛliw. Kɛn kɛ ran dɔ̱ŋ kɛ ran cɛ dee pɛrɛ luaac dee ran jiök ŋak mɛ ran cieŋ ŋak ji̱ ran cieŋ ŋak kanɛ mɛ nɛn. But jathin kɛ mɛn kä ti ŋuan rɛy na gi̱i̱t ten gi̱i̱t ten ran cieŋ ŋak. But ko̱mɛ kä ran nuŋä kä ran ritä. Kɛ which mean ram duɔlɛ kɛnɛ kɔ bar ŋuran ran ritä bar ran rat mɛ nɔŋ dee rat la ɛn. So ti kɛn thin cɛn rɔ pany. But mi ji̱n ŋa̱r kurɛ kä mi wi̱i̱ kɛ liŋ. So bi fɛrɛ lat bi. Go̱o̱rɔ bi kɛm duɔ̱ɔ̱p ala duɔ̱ɔ̱p bina kɛp ala kɛ ni naath kɛ ni kuɛn diaal kɛɛl. Mi ci te bina daak. Mi tëëkɛ mi bi lar, mi riet in dɔ̱ŋ di lar, mi guic ci ki̱n in lar, di lar nɛ kɔn ti mi guic, and then di lar. Okay, dee joŋ ni yɛ, mal tekɛ yɛ. Ti wa tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ cä tam ca la bi naŋ kɔn journalist, Babu Duaŋ. Tini thiecä bä cɛ lɔ yɛ tɛth kɛ lɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk, kurɛ gua kuan kɛ support, kuan gat kɔn kuan kɛ support. Mi ji̱ lɛt kumɛ. Mi tëë gat kɔn ŋi̱i̱ ŋa̱r guam mi kɛ Gambɛl, kuan kɛ support. Mi tëë ji̱ mɔnɛ käm ni kɛ. Käm ni kɛ, canɛ lɛt kɛ la kɔn. Mi kɛn kɔn lɛt kɛ la kɔn, thilɛ ram bi kɔn luŋ lɛt kɛ rum guam mɛni. Kɔn ti nɛ guam mɛni cɔn, ti nɛ guam mɛni cɔn ɔ pany. Ba ti nɛ ŋɔŋ ti piny ti dɔŋ bi community bi kɛn lɛt kɛ rum. Mi la community Gambɛl kɛ liw. Kä mɛni kɔn la community tan kɔn i̱ nath. Ɛnɔnɔ. So dee joŋ yɔ can nɛ kɔn can kɛ cum ɛ wä nhiam ɛ nyɔk bɔnɛ mɛni kɔn ŋa̱r kur kä bɔnɛ. Tin ci kur kä go̱r. Can kɛ pɛl ɛ nyɔk. Ɔ mi ciaŋ. Culi mɛn dɔŋ ba kam mi ŋa̱t ɛ kuc kä ruadɛ. Mi ci kuc kam training kam ci kɛ piɛl mi ci ben cieŋ. Bi lɛ la ji̱n kak training la di ŋa̱r kɛ sit up ni push up ni di lɔ wur mɛ cieŋ la ji̱n kä ruadɛ. Ko lɛt kɛ kui̱ ruadɛ la ji̱n. Ci lɛt kɛ kui̱ na mɛ kɛ lɛt kɛ kui̱ mi ben kɛ rum cɛ na mɔnɛ. Tin ci kur a go̱r bɔn tin go̱r tin ci a kɔn ŋa̱r nɔ kɛ. Gua̱a̱r. Jiɛkɛn ɛlɔ̱ŋ. Kuaŋ mɔni jiɛk ɛlɔ̱ŋ mɔni. Okay, tɔ la ka jɛ kɛ run mi ci dɔ̱ŋ mi ci luaar ci tekɛ mi ci na kɛ break di nyin di enjoyment. Ɛnɔnɔ. But gua̱a̱r ti ku wa kur kä. So tɔ ci kui̱ni kɛn a go̱r. Ku pok kɛ sɛ la ji̱n rɛy la lukɛ nyam. Run mi ci tam mi ci tam lɔ̱ŋ mi cɛ ben run bi nyin bukɔ jɛ kɛ run. So jɛ mi cɛ mi dee la rɔn. I think ci la tɛth kɔ ci tekɛ time ci kamä. Ɛn ti la ti dɔ̱ kɛ col Naath Elevated kiɛ Naath Media and Communication Center.